Kan tadi busong ani channel kaisa nostong thangka kinorno saklainin bagai mang isa manai mane ani channel puila tongmane live ma tv abo 1.5 lakh kasakasi subscriber tongmane abo strike phairika strike ni bagai 90 din tabo azga kuno video batai manliya kuno samung khai manliya karon kha kaisa abo wak buthamani kamani bagai video wo abo daire jakha ga wak buthar puru bokorgo togoi butharman ba ruaba thup bo kakha ka chiri khoka wak abo kakata ko background no ga abo kamani bagai nai diary rijaka a video ka ke strike kajata ka bo samung klaimai yang toka tabu kaise katar kolman tongo abo live ma tv news nei nai 4000 subscriber kaka norobni hamjang ma bai ke jadin norok subana musong toka hamdogi tongkhe orobo kisa support khainin khladi abo ojgari riwanu channel hingangke description o bodi riwan norok bisa nai nei da Achan je nung o je wak bathari video tabo strike ni tongmani ni channel nung ke saime da ba hairok da khangke ngai thangnai rok nai অনেক সম পুইলা তো সাইমানো তাবো খাইতে সব শেলাকা অনেক সময় ইয়াং ইয়াপা 3-4-5 বছর কাই থাকাও লামাও হেদা পুইলা ফুরছে কাইয়া ফানো তা খাইতে ওকে বরক ছেলেমান সময় বুপ দङ ओंके सब समय सिन बखरक ठीक दङ समय हेंग मान दङ बखरक डिस्टार्ब पग मान दङ याबो हाइरक ता ओंके आ समय पगै दङ खांबो आसे खेल खाइते ता ओंके तंते दाइरे जाखांके बंग थांगा ता tabo 90 din na singje haita na Already sabta kaisa kaka. Tabo tei prai tong khuta. Tei koi din 90 din rom chi tabo sabta kaisa pom. 90 din bisin 7 din ki kanga tei bad bagi ta. Ke tabo ni channel kaisa live ma tv news ni khulok jak na. Ke tabo ni naro saman karan khebo haisi. Channel kaisa tornani khlairnani rang aingti income khlainani onek kosto tongo. Aida video senamdi senamoi arani rang sanani YouTube ni rang sanani tong manja je talent ganang rong ni ke se abo klai talent kari rong ni ke do 10 bosor 15 bosor pun senang thangnai 5-6 bosor pun senang thangnai kaise income channel ya ba hai gase cost to kenoro income khlaina baga YouTube khlaimani aba hai rok ani ma hai rok nor ta khlaidi wa to butharman je kono butharman oba hai rok direct kangke ni phan uri mano ani uri ma hai channel ya ba hai ta kang khabar nor tang di obun kaisa mutu khlair man ta nor da hai saiman bayo mutu khlair man se Tabo lukurok nono baksa joli jangnai rok tongo tabo lukurok no nang tam kok rok ta nang tungke dunia ba kahamo tongnai haimya bo tongnai angke du game kon jolia bor bo hanchi buku bo sapano bor jolia ta asuran to joli khangka dalam kaser bukhamle ai ko comment doga sei musu pongta apte rok sini rok borok baka kahamnu ai tong thok doa khusi man ta anu khni hingkangke binab khusi ta kaisa go baksa ka ba hambai tako hambai modu hambai takla media baksa ba ja podre podjar buku satui saw au kaisa borni hamjak manin ta tabo tibra hasin lukurong abon koi tongtana te kese upan channel lo support khaijawdi a jagani phaya jani haitana ke tabo je buskango nono kubang ma lukurok to chajagai entertainment rok khlaima nugui tongo baksa nono ekdom roasting rok khaima nugo nangkhe borang bagai kun kok rok kasana ja tabo gangke aba hairok naimali yang sinaita 90 din ma nasing sinai baksa ana hamjang nai rok gangke ba ke baksa hamjagi rok gangke ba sajagi tongkhana haida jol jagi rok tongkhana ta na sido jol jangnai bota tong kari ang saime ta tongna sido asek samung khlaima jaga dera korma rok do tongnai no jol jangnai rok do tongnai ta tong saime ta bo ke do phun khairok kudu khamu haima tongo Oke, jeng tolao link ori nai bini je he ka ba video ni bisingo jeng narokna skin ori nai bini je ke sang gangke awak buthaman borok buthaman nti samana abo ake ing tongkhana nei ba saimana mu tongkhana boka poriskar kheri risin henda do abo kaise jati gusti jati soklaita ko paragana nei no bini busajek no bo omseke hamjago bon busana bo omseke hamjago busani hamjak mane a kai mani abo record naraknani ani borana ring hoka singdo jarja hamjak mano ring hori diba ang tabo kok thumna kok ko je kono sakal nyang je ang hamjak mari putana ring horo haida abo haikena bo bana hamjak nai nini bising tik lai kaisi record narak sina ang busu busa tako buka
bosak beti baike ulo nainen bagai kaisa video khlainar paigedi asukran faidi abo 2 mas sikang bo booking khairijak no ke baksa basau rangni bagai thangkana aya rang le no abo bo hai thokhrsa abdu sanje bo rangni ko phule sala jeta asal ka bokhasi borok si sing relation ar lanyani botau ano sahori nei bina record no nar gya nare ko bo bokhat thinai bana hamda tongmani जोंबो सारा दुनियाव दाबो हामजां मबाइ खलायनै ताखौ बुखौ कक सालाय तंलाय सालाय ओमो किस थैनान बिलेना आम बागे आं बिनु बुआ बुखा पुरन खलायनान बागे आबा के थांलाय जेता गाबगा आं आम द साबने कालबारि आवबो सालिया बो एरिया बो सालिया दा कारण आरो थाङै लखौ बोलाय जोंनै सेला